Trafikte gereksiz yere korna çalıyorsan ceza yiyebilirsin. Evet, yanlış duymadın. Bu sadece rahatsız edici bir davranış değil, aynı zamanda trafik kuralı ihlali sayılabilir. Özellikle gereksiz ve sürekli korna çalmak idari para cezasına neden olabilir. Ama çoğu kişi bunu umursamıyor. Kırmızı ışıkta beklerken en ufak gecikmede bile hemen kornaya basılıyor. Peki gerçekten gerekli mi? Yoksa bu artık bir alışkanlık mı oldu? Sence trafikte korna çalanlar mı haklı? Yoksa buna sinir olanlar mı?